Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло кусӕг балцы Ударов районы. Республикӕйы сӕргълӕууӕг бабӕрӕг кодта районы сӕйраг рынчындон, ӕртыккӕгӕм астӕуккаг скъоламӕ компани Диг Агро. Дзӕбӕхгӕнӕндоны Сергей Меняйло федта терапевтон хайад ӕмӕ рынчындоны палатӕты. Базонгӕ ис техникон гӕнӕнтимӕ ӕмӕ медикты куысты уавӕртимӕ. Аныхас кодта пациенттимӕ, дзӕбӕхгӕнӕндоны ис райхалинаг фарстатӕ. Йӕ техникон ифтонгад нырыккон домӕнтӕн дзуапп нал дӕтты. Ныртӕккӕ цӕуы поликлиникӕйы бындурон цалцӕг, куыстытӕ кӕронмӕ баххӕст кӕндзысты сентябры кӕронмӕ. Сергей Меняйло бабӕрӕг кодта хъӕуы ӕртыккӕгӕм скъола дӕр. Федта кабинеттӕ, стӕй хӕрӕндоны бӕстыхай. Бахӕс кодта тӕвд-сихортӕй хуысцух бинонты сабиты сифтонг кӕнын. Уыди ма Сергей Меняйло куыстуат Дигагрӕйы дӕр, базонгӕ хъӕууон хӕдзарадон комплексы куыстимӕ. Ӕрныхас кодта йӕ хицауадимӕ фидӕнмӕ, фидӕнмӕ пълӕнттыл. Вот того подрядчика, который школу не доделал там и кинул район, начинайте формировать список недобросовестных поставщиков услуг. Сомневаюсь я, что хозяин этой компании, ликвидировав компанию, другую не откроет. Давайте включаем и хозяина, и компанию включаем. Список недобросовестных поставщиков. И давайте его огласим. Он же ущерб республике наносит, ущерб жителям, а он живет среди нас. Автоном? Ну, пускай люди в республике знают свои имена своих героев.